Teraz już się nagrywa. To będzie taki film demonstracyjny. Jak obsługiwać kamerę, jak obsługiwać maszynę do pisania. Mamy tutaj coś takiego, co się nazywa taśma. Normalnie maszyna pisze i te koła się obracają tutaj. Ta maszyna chyba nie ma autorewersu, albo autorewers jest popsuty. I żeby przewinąć taką właśnie taśmę, jak widać nie da się tego zrobić tak. Trzeba przestawić to coś i to automatycznie jakby zwalnia jakiś tam zacisk. Można spokojnie to przewijać. Tak robimy, jak nam się skończy taśma. Trzeba zdjąć pokrywę, bo maszyna jest ogólnie z pokrywą taką, którą łatwo się zdejmuje. Żeby z powrotem uruchomić pisanie, jak teraz widać, może być problem. Nie kręcą się te kółka, więc żeby z powrotem się kręciły, trzeba to przekręcić tutaj. I teraz już nam powinno się dobrze pisać. Ogólnie to jest połamane, dlatego to jest tak nierówno się trzyma. Ale ogólnie działa. Możemy sobie nakręcać, przekręcać, wtedy dowoli. To była jedna rzecz istotna. Teraz tu mamy jakąś wajchę, która nie mam pojęcia do czego jest. Plus, minus, może jak ktoś wie, zorientuje się, to mi powie. Co dalej? Dalej założymy pokrywę. Będziemy mieć maszynę z pokrywą. Teraz tak. Podstawowa rzecz, jak kręcić kartkę. To jest nie banalne, ale komuś może się przydać. Jak się swobodnie przesuwa. Maszyna jest w 95% sprawna, ale coś tam zawsze jej może coś tam jej brakuje. Wkładamy sobie kartkę, która właśnie nie za bardzo jest krzywa. Więc żeby zrobić, że była prosta, to jest taki przycisk. I trzeba go przesunąć, ustawić to w miarę równo, z powrotem go zacisnąć i mamy ładną kartkę. Tu z tyłu, nie wiem, chyba to powinno być widoczne. Tak, jest widoczne. Tu z tyłu są takie dwa przyciski, które ustawiają marginesy. No wiadomo, teraz to jest popsute. Teraz mamy możliwość dojechania do tego punktu. Tu jest przycisk, który reguluje, czyli na przykład jeśli, dajmy na to, chcę sobie ustawić margines trochę większy z przodu, to przesuwam ten przycisk, jadę, i jak widać, teraz już mi się tutaj zatrzymuje trochę jakby dalej. Tu jest drugi taki do marginesu znowu z prawej strony. Następna rzecz to jest tak zwane, nie wiem, puszczanie swobodne wałka, nie wiem jak to się nazywa. Może ktoś, kto ma większe doświadczenie z takimi maszynami, wyjaśni. Jakiś przycisk, który po prostu przesuwa wałek swobodnie, jak się go naciśnie, żeby można było pojechać do przodu. Do tyłu można go zawsze pociągnąć. To właśnie mam problem, bo jak się tego używa, to lubi się przecinać i nie chce się
chce się potem blokować przy cofaniu. Tu mamy tak zwany przycisk czerwony Tab, który działa albo i nie działa. Raz działa. O, dziwne, o, teraz nie działa. Jak przestanie działać, to można go zreaktywować po prostu tą wajką. O, ciekawe. Pewnie tak nie powinno być, ale ta maszyna ma swoje lata. Co dalej? Dalej mamy taki... O, tu jest tak zwany przycisk ilości linijek, które możemy przestawiać. Czyli na przykład możemy przestawić, teraz jest ustawione, że jest na jedną. Czyli tutaj sobie coś tam piszę sobie. O, i przestawiło mi się dokładnie o jakby jedną linijkę. Jeśli chcę to zmienić i na przykład przestawiać o dwie, to coś powinno się przestawić. O, jest. Tutaj. O, i teraz powinno się przestawiać o dwie. O, test. No, przestawia się o dwie, a jak jeszcze damy niżej, to powinno się przestawiać o 3. Jak widać są 3, więc to jest akurat działające. Co jeszcze? Klawisz cofania, który cofa ogólnie. Nie działa. No. Możemy na tym samym coś napisać. Nie wiem, do czego to jest. To też jest dla mnie zagadka. Wiem, że jeśli przestawię na biały, to taśma nie idzie do góry, nie przesuwa się. Walę po prostu czcionką po białym papierze. Na czerwono w sumie jest to samo dla mnie co czarny. Więc nie wiem o co chodzi. Cóż jeszcze w tej maszynie do pisania jest dla mnie zagadką. Chyba wszystko. No. Reszta to w zasadzie są banały. Tu jest taki przycisk. Nie wiem, co on robi. To prawdopodobnie nie działa. Usiłowałem dojść, co on w zasadzie przedstawia i nie doszedłem. Tu jest przycisk do dużych liter. Na przykład tu jest przycisk, który utrzymuje w miejscu tak zwany caps lock. Blokowuje się. I tyle można pisać. To pisanie jest identyczne jak na komputerze. W zasadzie tylko trzeba mocniej po prostu uderzać w klawisze. Maszyna została przywrócona do stanu użytkowania, bo była nie do użytkowania. Trzeba było ją nasmarować. I po nasmarowaniu okazało się, że jest to całkiem przyzwoity sprzęt. Z lat 70., 80., trudno powiedzieć. Jest tam jakiś numer seryjny i ktoś, kto byłby zorientowany, pewnie by odgadł, który to jest rok produkcji. Ja daję mu lata 80. Plastikowa obudowa. W sumie jest to sprzęt przenośny, bardzo wygodny. Zastępuje komputer. Aha, jeszcze jedna rzecz. Tu jest coś takiego. O. No to powinno zadziałać. O, pyk. I wyskakuje nam podtrzymywanie kartki. Niesamowite. Jest nawet coś takiego. No, ta kartka już jest zużyta, więc tak już niewiele z niej zostało. I tyle. To bułgarski sprzęt. O dziwo dotrwał do naszych czasów. W zadziwiająco dobrym stanie.